Kameruje się, cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Kochani, witamy Was na Śląskiej Karuzeli. Wiosna to jest taki dobry czas na spotkania z przyjaciółmi i właśnie jest z nami nasz muzyczny przyjaciel. Zaczynamy! Mirku, Witam was. witoj. Tak? Dobrze mówię? No nie, no dobra. Nałóż mnie, nałóż mnie, żeby tak ważne dobrze. jest, że się uczysz. Uczę się i wiem na przykład już Hasiok, co to jest i tak dalej. Słuchaj, po tylu latach? chciałem ci ofiarować to jajko, No ja wiem. bo to jest takie jajko, którym niespodzianka. Kajra mnie zawsze nabiera. Tak. Wsadzam je do lodówki, no widzisz, że to nie jest takie No nie. zwykłe jajko. No nie. A twoje gołębie takie znoszą, czy jednak... Jednak większy od tego. No zaczęła się wiosna, powiedz, czy są już pierwsze loty? Jak to wygląda? Nie ma lotów, ale są już jajuszka i teraz te wyczekiwanie na to, żeby z tego coś powstało, coś mądrego. Ale parzyłeś mistrzów, tam jest szansa? To znaczy się, no, parowanie odbyło się już 10 lutego. Nie było to proste, bo Prawie to nie jest walentynki. proste. A jak to się odbywa? No bo to nie jest proste, bo no słuchaj, to jakby ci ktoś przyniósł kobieta, w której się nie zakochasz, no to przecież to nie jest takie proste. Ale to tak? śpiewasz tym gołębiom, żeby się zakochały w sobie? Jak to Nie, ja robisz? ich po prostu im pokazuję, a jego dom, słuchaj, Baśka będzie z Andrzejem dzisiaj. A dobra, jakoś to wyjdzie. Ja się lękam. Taka swatka, słuchajcie. Ja- Nowa odsłona Mirka. Tak, ale ja się absolutnie przestraszyłam, widząc jakby co Mirek im pokazuje. Co pokazuje? Właśnie, co im pokazujesz? No, ale co im No mam bo tak pokazywać? powiedziałeś, żeby one patrzą i wiedzą jak? No to znaczy się, jednego pokazuje drugiemu i mówię, to jest A to jest gołębie ważne. pokazujesz, okej, bo naprawdę ja No ty- widziałam słuchajcie, zupełnie co nie, innego. studzimy emocje. Wiosna, Widzimy wiosna emocje właśnie. muzyka, ja poproszę tutaj. No dobrze, jest radość, jest energia, bo zieleń za oknem. No i też jesteśmy ciekawi, co nowego u Ciebie. Znaczy, co nowego? No, cały czas się wszystko toczy. Dobrze, że jest ta wiosna, dlatego że z tego letargu zimowego, że tak powiem, snu i przemęczenia, i zmęczenia, i szarości Słoneczko za oknem i tak wreszcie. dalej, no tego już jest za dużo. No wiosna zawsze daje ta radość, nadzieja, nowe plany, nowe marzenia, idziemy do przodu i to jest ważne, żeby się nie cofać, tylko przynajmniej iść ten krok do przodu, albo pół kroku do przodu, ale nie robisz czegoś, nie robisz takiego zasiedzenia w miejscu. Więc tutaj szlagierowy zawrót głowy wlał jak gdyby w moja głowa taką magia tego, że powstały nowe marzenia, powstały nowe, ciekawe miejsca, w których bych naprawdę chciał zawitać i w tym roku może mi się to uda. Powstały też remonty, powstało życie, które się doczydali. No, wiosna, no. Ja muszę Państwu powiedzieć, że Mirek oprócz muzycznych sukcesów to stał się teraz ostatnio znanym kucharzem. O co chodzi? Znaczy kucharzem, to nie jest tak kucharzem, bo powiem tak, i niejednokrotnie w tym programie Rzek o tym mówi, że dla mnie śląskość to jest taki element, który współgra na co dzień ze mną. I teraz otwarłem sobie kanał, na który chciałem sobie dawać tam jakieś tam filmiki, powiedzmy, z koncertów, wywiadów i tak dalej, i tak dalej. Tak. Ale długo nie było nic, bo nikt nie miał mi tego nakręcić. Więc wymyśliłem sobie, jeżeli zależy mi na tej śląskiej kulturze, no to przecież, jeśli chodzi o jedzenie, to na Śląsku tak. mamy coś do powiedzenia. No, a my mamy co do zjedzenia zawsze. Więc zrobiłem ta śląsko-wodzionka, potem zrobiłem szałot. Co to jest szałot? No to zapraszam Cię do mnie, to musisz skosztować, bo Ci to wytłumaczę. Dobrze. No, i wiele innych rzeczy i nagle to chwyto, ludzie są zachwyceni. Poza granicami jest ich bardzo dużo, tych ludzi stąd. Dziękuję za przypomnienie, nie? Bo to mamy nie ma, babci nie ma, Jasne. ktoś o tym wie, ale jak to się robi i tak dalej. I to mi się udało. Kochani, moja trasa koncertowa nie zatrzymuje się. Widzimy się na moich koncertach. 24 maj Kościerzyna, 25 maj Gdynia, 26 maj Nakłon nad Notecią, 27 maj Kalisz, 28 maj Janowiec Wielkopolski. Do miłego zobaczenia, Teresa Werner. Jest takie miejsce, gdzie śląską karuzelę zawsze wita słońce i gdzie zawsze czujemy się u siebie. Waldi Classic.
najpiękniejsze w tym wszystkim, powiem wam, jest to, że bardzo dużo ludzi pisze, może pan nie gotować, ale gadaj pan. I to jest fajne, nie? Czyli jak gdyby tu estrada, kultywowanie moich tradycji, kultury i tak dalej, a tu gotowanie, ale to też jest powielanie mojej tradycji i kultury, bo jak mnie kiedyś zabraknie, tak, no to zawsze ktoś wystuka i będzie miał piękny przepis i smak. Ale powiedz, jak gotujesz, to jednocześnie mówisz i opowiadasz to, co Oczywiście. robisz i ci się na przykład nie pomyli, że jednak 2 razy przesolisz na przykład albo coś? Nie, bo po filmiku zawsze idzie dosolić. Mirku, zawsze towarzyszy ci piękna żona, dzisiaj jej nie ma obok. Przepiękna żona. Co się stało? No, czuję się tak Niekompletny. w domu, niekompletnie, a z drugiej strony tak głucho jest w domu, dlatego że autentycznie dostała taką chrypa i straciła głos. Autentycznie pisze na kartce to, co mi chce przekazać. Jak to długo potrwało, nie wiem, ale oby jak najszybciej się skończyło, bo nie wytrzymuje już tego. A rozumiem, myślałem, że ale że cisza w porozmawiać. domu, Ale żona nic... za głosem właśnie żony? No, oczywiście, to jest mój głos, który mnie prowadzi. No to słuchaj, to ja bym w takim razie chciał zadedykować twojej pięknej żonie teraz piosenkę z życzeniami, oczywiście zdrówka. Mirku, ale nie grozi nam, że staniesz się kucharzem celebrytą. Będziesz śpiewał, będą nowe piosenki. No oczywiście, są nowe piosenki. Dlatego przed chwilą Rzek powiedział o szlagierowym zawrocie głowy. I Tak. to jest właśnie ten cukierek na ten rok. Jest tam niesamowity przekaz. Nie mogę powiedzieć, że inny Mirek Sołtysek, bo ja będę zawsze tym samym. Ale wymyśliłem sobie taki inny przekaz do tych, którzy mnie słuchają, którzy mnie oglądają. A tym przekazem jest jeszcze bardziej uderzenie w takie słowa jak dziękuję, proszę, przepraszam, dobro, piękno nas otacza. Każdy człowiek jest dobry, a jeśli o tym nie wie i mówi sam, ja nie jestem dobry, to widocznie nie spotka na swojej drodze kogoś, kto mu o tym powiedział. Mylisz się, jesteś dobry, bo największą wartością na tej ziemi jest człowiek, a każdy człowiek jest dobry. Szlagierowy zawrót głowy. Jest wspaniała płyta. Tak. No i jest tytułowa piosenka, którą możemy usłyszeć w naszym programie. I teledysk. Tak? Zapowiesz? Zapowiem. Szlagierowy zawrót głowy. Moi kochani, oby w waszych głowach nie było problemów, ale szlagiery, które mają piękno, a zresztą zobaczcie sami. Pięknie. Powiedz, cała płyta jest utrzymana właśnie w takiej stylistyce? Szlagierowy zawrót głowy, czyli nie chcę używać tego słowa dla każdego coś miłego. To takie proste, Tak, takie na tak. odczepnego i tak dalej. Każdy znajdzie coś dla siebie. Tak, nie, to by było za proste. Szlagierowy zawrót głowy, to już samo to, już o tym godo, że no każdy utwór będzie o czymś innym i brzmienie jego również będzie inne. 25. moja płyta w życiu. Wow. I powiem wam, 25 płyt. zawsze będzie się mówiło o płycie, która w tej chwili wychodzi na rynek, że ona jest w ogóle i tak dalej, ale powiem wam, że to jest to coś. Zresztą podaruję wam płyta i posłuchajcie sami. A jak przygotowujesz się do koncertu, to masz jakiś taki, chociaż tak trochę poukładane, czy wyobrażenie, jak chciałbyś, żeby to wyglądało, czy zupełnie po prostu idziesz na improwizację, bierzesz od ludzi i to, co na przykład miałeś w głowie, wie, okej, dobra, nieważne, jedziemy. Powiem tak, na pewno są przygotowane utwory, które no bo musimy o tym wiedzieć wcześniej. Zdarza się też tak, że coś wypada, bo w tym momencie nie pasuje to Czujesz po do prostu. atmosfery, Tak. która w tym momencie już została wytworzona. I po co ten utwór wrzucać, jak znowu by to siadło, tak? Bo jakaś refleksja i tak dalej. Jest taki cwaniak trochę, bo ja teraz to gadam publicznie, ale Bardzo jak dobrze. przyjeżdżam na koncert, u mnie każdy wie, co do niego należy. Dziewczyny się tam robią to, co mają robić. Ja idę do akustyka, rozmawiam z akustykiem, wszystko jest okej. Ale oprócz tego, czy to jest plener, czy to jest dom kultury, jakaś sala, hala, zawsze znajdę sobie jakieś tak w tej kotarze takie 2 centymetry
I w tym momencie już układam sobie, bo widzę, jaka jest publiczność, jak to wygląda, i już sobie układam w głowie, jakie ma być pierwsze uderzenie. Nie godą, że trafią zawsze w dziesiątka, bo to nie, ale już po 3 minutach, tak, po pierwszym utworze, już wiem, co należy do mnie. Nie? Czujesz, no to jest A takie... najfajniejsze jest to w tym wszystkim, że znoszę program, moja ekipa wie, co ja w danym momencie tam powiem na przykład, ale czasami godą coś, że oni się sami z tego śmieją na scenie i to wytwarza taką... Nie ma w tym scenariusza taką naturalność. Tak, prawda tu i teraz. Tak, i w tym momencie zaraża się publicznością, bo oni też tak samo reagują. A płytą dzisiejszego odcinka jest Mirosław Szołtysek, szlagierowy zawrót głowy. A te piosenki usłyszymy kiedy? 27 maja w Bydgoszczy. Słuchajcie, jest taki temat, jest takie słowo właściwie, przy którym Mirek robi tak. Ale dlaczego? Bo wiosna, bo trzeba coś odnowić. Jakie to słowo? Trzeba coś fajnego zrobić. Już wiem, o co chodzi. Wiesz, chce. o co chodzi? Remont. Nie, Ale nie, zrób to nie, teraz. Nie. Mirek, remont. To jest dobre hasło. No nie, przeprowadziliśmy remont jeszcze nie całego mieszkania, ale połowy mieszkania. Czyli właściwie taka nowa wykończeniówka. Dlatego tak. to się nazywa wykończeniówka. Tak. Czy czujesz się wykończony? Dokładnie tak jest. Zrobiliśmy go jeszcze w tym czasie takim, można powiedzieć, zimowym, żeby już w tym letnim czasie myśleć tylko o wyjazdach. O gołębiach. I o gołębiach przy okazji. I ogródku. I gdzieś tam troszkę wypocząć, ale powiem wam tak, jest to wkurzające, nie? Tu coś się na kurz. Tak, coś się wali, coś się sypie. Nie. Jak remont, no każdy wie, na czym to polega. Ale efekt końcowy jest taki, że o wszystkim człowiek zapomina. I cieszy. Tu jest pięknie. Ja ostatnio taką ładną myśl przeczytałem, że jeżeli kupujemy drogie rzeczy, chodziło o kobiece ubrania, to jeżeli one mają dobrą jakość, to z biegiem czasu jakby zapominamy o cenie, a zostaje jakość. No właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi. Ty to słyszałeś, Sławomir? No czytam różne, jak ci tutaj, Ja, wiesz, co ty czytasz? przekonać do tańszych ubrań, no po prostu. Jaka jest sytuacja wówczas wasza w domu? Czy to żonusia krzyczy? jakby decyduje o tym, co będzie, jak będzie wyglądało, a ty po prostu zamykasz oczy i godzisz się na wszystko? Nie. Mówisz, nie, to jest mój gabinet, tu będzie tak i jest fight, jest walka, prawie dochodzi do rozwoju mówię. Wiesz, co ci- rozwoju rozwodu. remontu, Rozwoju albo rozwodu. Wiesz No. co ci powiem, akurat z Bożyną mamy podobne gusta. Okej. No ja zawsze muszę, przepraszam, swoje 5 groszy tam wrzucić. Nie zawsze mam rację, bo potem To kamera zapisała. Bożenka, słyszałaś? Możesz Powiedział. sobie cofać. nie zawsze Możesz mam nagrać. rację, ale wiecie co, czy ktoś ma rację, czy nie racja, ważne jest to, żeby wyjść z tego wszystkiego i razem usiąść i powiedzieć, ale mamy fajnie. Ja jestem bardzo ciekawy, czy ty to robisz sam, czy pomaga nie. ekipa? Ja nie robię sam, nie potrafię tego zrobić. Aha. Nie potrafię. Ja robię wiele rzeczy, ale... Gotujesz, piszesz ja powiem tak, piosenki, muzykę. leniwy jestem, nigdy żech tego nie robił. Zawsze... Bo ja jest tego zdania, jeżeli mi się zepsuje auto, nie? To ja go nie naprawią. Dlaczego? Bo tam jest warsztat samochodowy. Ci ludzie też chcą z czegoś żyć. Koniec. Okej. Jeśli nie stać mnie na auto, to go w ogóle nie kupuję. To powiedz, gdzie znaleźć dobrą ekipę remontową? U mnie. Okej, to skąd ją wziąłeś? To są moi znajomi. Moi znajomi, dobrzy znajomi, którzy robili już niejedno mieszkanie. Okej. No i tam zawsze wśród nich wyłanił się jakiś taki cukierek do przesady akuratny. Do przesady. I to jest, sorry, to jest męczące. Szczególarz. Ale to jest piękne w końcowym, że tak powiem. Słuchaj, czy jest jakaś piosenka, którą chciałbyś zadedykować właśnie twojej ekipie, panom, którzy
upięknili twoje mieszkanie? To znaczy się, powiem tak, tych piosenek jest wiele. Jakbym miał tutaj wybrać cokolwiek, to każdy z nich ma dom, swoje rodziny, ma swoje dzieci, ma swoja miłość w tym domu albo miłości, jeśli chodzi o dzieci już jako rodzina. Na pewno w Śląskiej Karuzeli został wyemitowany teledysk. Jeszcze z płyty minęło tyle lat. Będziemy marzyć. Będziemy marzyć. I ten utwór chyba pasuje, żeby im go zadedykować, żeby trochę odpoczęli, żeby pomyśleli nie ino o robocie, ale o swoim własnym codziennym życiu i o tych, którzy na nich zawsze w tym domu czekają. Panowie, jeszcze raz serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy tutaj w imieniu Bożenki i Mirka za waszą cudowną pracę. Ale bardzo ciekawy teledysk. Gdzie on powstał? No, w przepięknym miejscu, malowniczym miejscu, w naturalnym miejscu, w przepięknych ogrodach. Pamiętam za Wrocławiem. Naprawdę super miejsce. Czemu mnie tak ucieszyłeś? W tym dniu nagraliśmy 2 klipy. Jeden rozpoczęliśmy o godzinie 10 rano, a drugi zaczęliśmy o 4:30 po południu. Upał 35 stopni, mieliśmy dosyć. W jednym z teledysków jest taki moment, kiedy operator mówi: jesteś zmęczony? Mówię: tak, usiądę sobie pod tym drzewem. I siedzę pod drzewem i jem czereśnie. Nie? Niby to tak miało być, ale to już było po prostu zmęczenie. Okej. Ale, że tak powiem, końcowe napisy tego wszystkiego no, dają efekt niesamowity. No i pięknie, czasami warto przekroczyć właśnie te nasze granice, żeby powstało coś pięknego. Mogłeś zjeść ile chciałeś tych czereśni? Jak to było? Tak, tylko nie można było nic wynieść. Aha. W brzuszku A my tylko. jesteśmy nauczeni tego, nie, żeby zawsze coś się tam... I kieszenie pełne. Kochani, moja trasa koncertowa nie zatrzymuje się. Widzimy się na moich koncertach. 24 maj Kościerzyna, 25 maj Gdynia, 26 maj Nakłon nad Notecią, 27 maj Kalisz, 28 maj Janowiec Wielkopolski. Do miłego zobaczenia, Teresa Werner. No to życzymy Ci takich pięknych Twoich robótek, wszelakich, żeby... Muzycznych przede wszystkim, żeby sprawiały nie tylko radość Dokładnie. Tobie, ale przede wszystkim nam wszystkim. No i żeby te spotkania koncertowe były bardzo wyjątkowe, żeby szlagierowy zawrót głowy zawrócił wszystkim w głowę. Mam nadzieję, i już się pokazują takie sygnały, ale najfajniejsze i najpiękniejsze i może to nawet być puentą tego naszego dzisiejszego pięknego spotkania dotyczące was i mnie przez muzykę. Zanośmy radość tam, gdzie panuje smutek. A wtedy ta radość odwdzięczy się nam jeszcze bardziej, niż w tym momencie my o tym pomyśleli. Pięknie. Tego Państwu właśnie życzymy. Niech nam wszystkim cudnie słonko świeci, piękna wiosna niech kwitnie, a my z Państwem widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia. Do zobaczenia.